Hello guys, welcome back. VST Parate Vlog channel-a in reng ka lawm lut seng cheu a. Hi tuta ṭum hin video kong siem nawk a, Christmas kan hei sunzawm nawk a. Tuhin date 26 chan ta maw. 25 kan hmang zo a, 26 hi a sunzawm ni tiin kum tin hin kan hmang hlak a nia. Hoi thei khawp el a. Hi malsawmna tam tak dong ni a nia, Christmas ni hi. Vawisun hi 26 December an ta. Vawisun ni hin video hi ka upload hman naw ding a na. Zing hun khawvar hai ka hmu chun hung upload thei ding chau a na, san chu hi kan veng hi network hi a la function naw chu maw. Network hi la ṭha naw a, video upload ding khan chu network an thei naw ni. Kha leiin hmun danga ka upload hlak a na, kilometer 10 chunga ka upload hlak a na. Ka video upna hi a hla. Kha lei khan rinum harsat ti loin video hai kong siem a, kong upload hlak a nih. Hmun hla taka inthokin Silchar dam, Udarbond dam kha khan kong upload hlak a na. San chu 5G data ngai hlak a, video kong siem a hi 5 GB dam, 11 GB kha khan, 20 GB dam kong siem hlak a ni leiin video upload hi harsa em em hlak a nih. Chuleiin chun tlawmngai takin hma tieng pei um sien la mi lo support a, video ka lo siem pei ding a na, Pathienin rem a ti chun ka lo siem pei ding a ni leiin mi lo support a. Chuleiin chun hma tieng hun hai khawm sien la ka video hai lo en a, lo comment a, lo like a, lo share ve hlak dingin a rem chun kong fiel cheu a nih. Awle, tuhin suklang pei ka ta, a tawp chen lo en dingin kong fiel nawn nawk cheu a nih. Hi Christmas a voi hnina, a voi hnina a zawmna hi kan nei a na. Lai thlai sungna a na. Hi lai thingpui in lung mek a, Pu Lalthuling a um a ni lai. Ei san a Pu Lal an te. Khawvel an ta. Refreshment khawm um lo. Refreshment chu kurtei, hi an zo mek. Refreshment ṭha khawm um lo, ei san a Pu Lal te. Vawisun ni sunzawm ni na video lei suk kul nawk ei tih. Sunzawm ni hi. Hi bun sung mek a. Me chu a min ta. Vawksa me a min ta. Tuhin hi nga le broiler. A kue. Nga le broiler la min naw a. Hi broiler sa na maw. Hi bawl lo hai na. Hi vawksa bel na, bel pahni. A min maw te ngai pahni. An inrang hle a nih. Dar 2 khawm la ni lo. Min vawng ta an inrang a nih. Bel dim ta. Puru ni ta me. Khara ruoi thena. Ama kami. Hung lang e. Hi alu. Broiler a ding. Ngai ka hung la. Ei upa nu kha. Vawizan ṭawngṭaina, upa ṭawngṭaina hun ei pek a nia, ama kha hi ko ei ta. Chun ṭawngṭai zoa mipui Lalpan ṭawngṭai dan a mi chuk tu kha hril ruolin, ei hun chuk thaw ding a nih. Hi ang ei khuo, ei sungkuohai nau, ei tuhai khom, company-a ke tuhai khom, thingpa khom ma hi ngai naw, ṭawngṭai khom a lem tok tok a. A chang lem tin kei lem tin kilo tok tok a lera ṭawngṭai hai. Mi ro Pathien ki a ṭha ta bo, company-a ke tuhai khom ten si dang, ke khom man ha khom. Ṭhe mek a na lai hin nga. Lai nga um a hung a nih. Photo. Sara, sara, hung ro. Photo. Lai hin. Hi, me semna, bu semna hai, a ma hmun hi. Hi, a sem mek a. Hi, fak mek a nih. Vawizan Christmas hun zawm ni ruoi ṭhe a nia, hi vawksa thleng. Hin dawm mek. Vawksa mek, vawksa mek. Vawksa mek. Vawksa mek la hi. An fak mek lai khomin. Marcy, so lai sun. Khomin, khomin. Ke khop tang ana. Hoi. Mas ruoi kim la man, man pa man ti. Hala, hala thung tok tok. Phone chu ma chi, chi to man ta te. Record to. Hung ro, hung ro, hung ro, hung ro, photo. Hung ro, hung ro. Fak na se. Krista ruoi ṭhe na sa ni ma hi. Ting amen. Ma lo khi ki. Vawksa lo khi, ma chi mo lo khi ka. Tam khawm el. Tam le a nih. So, ting am so nu ma, so. Am so nu ma. Ting khawm in. Kil mek a khawm in. Hin. Aw sung ting khawm in vawksa. Aw sung ting khawm in vawksa. Ti lai. Ting khawm in. Kil mek a. Ting khawm in. Hung ro, hung ro, hung ro, hung ro. Mai thu. Dan, pastor pa, pastor pa le upa hai. Hung ro in. Hung ro. Nga. Kan ma pa nga fak an ti. Dang ai vawksa. Vawksa seng. Tin arsa fak khawm an um a. I vawksa fa le arsa fa an um a ni. Hmarcha deng hi, suk lang ram hmarcha deng hi. Bethling deng le zawngṭa deng. Bethling deng le zawngṭa deng, local. Sathu in ka deng. An hnik, an hnik le ding. Sarul sathu deng. Sarul sathu deng, aw. Thau, aw. An hnik le ding an ti. Tuhin arsa thleng ti ngang fei ti. Ti ngang lo an mek a. Em kha arsa maw? An hnik am? An hnik maw? An sung thei maw? Hi arsa thleng a nia. Not mek a. Nal khawp el. Location hi. Hin. An dawm a. An fak a. An khawp vang. Lai khawm hin. Wow. Ni ka ti. Hi. An tam e. Lai hin. Arsa fa. Arsa fa mawng an ni ngai. Lai hin melo se mawk ta. Itu yo hi. Hi. All rounder na ma ho. Melo, mai. Hmarcha lo se ma. Khawp mek khawp an um a lai hin. Vai khawm hin mi kilpui a. So, vai so. Ni. Ka pu chu khawp a, pu ta sawp ta hei ti. Kai pu na khawp ta. Hi Mister Saron a na. Lar an ta, Saron bhai. Awle, kha chen an video suk tawp ka ta. Tawp chen in en leiin in chunga ka lawm hle a. Hma tieng pei khawm sin la lo en seng nawk hlak dingin kong fiel cheu a nih. Min tam ta lo. Chen an ka suk tawp ni raw se.